Neeg ko taw, neeg ko taw saib me nyuam. Pob tawb hais lus, tsis paub xyov pob tawb dab tsi. Ntshai. Ua saib tus me nyuam daj daj ntawm no. Tawb paub tias mus qha nceb, Tawb yuav mus hu puag tom qha nceb no na. Me nyuam vais poob plig puag tod, lawv mus hu puag tod tseem qha nceb los na. Me nyuam neeb txhais li ntawd kuj tsis paub. Txhob tau kho ib zaug ntxiv kiag, txawm nws tsis muaj dab tsi laj laj mus thov neeb, ua li koj pab kho kom zoo kom. Neeg pob tawb, nej puas muaj neeg paub na? Li ntawd no peb mam txhob cia nyob lawm, yog peb tuaj ces peb mam coj peb niag oob mus zov. Tawb hais tsis ua. Ces tib neeg nyob, ces ob tug me me nyob ne, mus yos nceb mus deb deb puag pem roob, ob tug tsis tau luag. Tsis li ntawd, Tawb paub os. Muaj tus zov ces tsis cia nyob ntawd li ntawd tsis tau luag. Pub nws mus yos nceb tso niag me nyuam yaus me no, niag luj niag no, niag hlob zog li no nyob hauv tsev, nkawd tsis tau luag nkawd muab los neeb pob tawb saib pob tawb hais li ntawd na, pob tawb paub thiab na. Pob tawb tias yos nceb tsis muaj neeg saib tsis tau luag thiab mog no na. Tawb tias kom hu plig tso no na, hu plig peb saib.